Vamos a ver el trazo de la Q. Recuerda que la letra Q tiene a su amiga inseparable que es la U. Siempre que traces una Q, debes de trazar juntos una U. ¿Y qué crees? La Q, recuerda que nada más se lleva con la E y con la I. Entonces, cuando queramos escribir que o ki, lo vamos a hacer con la letra Q. Como el bosque, por ejemplo. Bosque se escribe con Q. Escribimos la U, pero no la pronunciamos. Vamos a ver otra palabra con Q. Ejemplo, te quiero. Te quiero. Observa cómo lleva la U, no la leemos, y aquí sí dice te quiero, a diferencia de otras palabras. Bosque, ya vimos bosque, como lo escribimos. Queso. Fíjate cómo escribimos queso. Observen este globo que acabamos de realizar. Queso. Muy bien. Vamos a ver otra palabra que se escriba con Q. Vaquero. ¡Wow! Es Woody el vaquero. El vaquero también se escribe con Q. Fíjate cómo escribimos la U, pero no la pronunciamos. Otra palabra que escribimos con Q es orquesta. Orquesta también lleva una U, no la leemos. Y por último, a ver qué sorpresa nos tiene. Equipo. La palabra equipo se escribe con Q. Una U que escribimos y no leemos,